Hallelujah, Hosanna. Sob ke bi Christmas laga salam eneka janai ase. Aji ama khan laga Christmas din hoa nimite sob manu khushi hoi thakibo bola. Etu nimite ami bi Christmas laga short message dibole mon ase. Eneka ase, Jisu Krista jolom hoa tu papi para ama khan ke bachabo, etu laga matalab ase. Matthew 1:21 te ena likhi kena ase. Aro tai jolom hoa tu Isor tu ama khan logote ase, etu laga matalab ase. God with us. Matthew 1:23 te eneka likhi kena ase. Aro Jisu Krista jolom hoa tu to destroy the works of the devil, eneka likhi kena ase. 1 John 3:8 te eneka likhi kena ase. Etu nimite tai jolom hoa tu papi jitibo dibo nimite jolom hobo dishe, eneka bi ase. Aro tai jolom hoa tu Saitan tu ekdam biya kam kurishe. Etu nimite Herod raja para Matthew 2:16 te saishe koile tu, 2 sal laga chukura kiman ase, sob kati dibi, eneka order kurishe. Etu nimite tai khan bacha khan sob 2 sal khan kati dishe. Tai khan kiman katishe, ki kurishe najane, khali Herod laga order hisab te bacha khan sob kati dishe. Hoilebi surgut para tu itu ke hisab kuri di thakishe. Etu nimite tai khan kiman katishe najane, hoilebi surgut para tu iman katishe koi kena likhi kena ase. Revelation 14 verse 1 to 5 to saishe koile tu 144,000 kati dishe, eneka likhi kena ase. Etu nimite ek kisim tu hoile tu Christmas tu khushi din laga bi hoi, Isor jolom hoa laga din bi hoi, hoilebi sacrifice laga din bi hoi. Etu nimite ama khan para khushi bi hobo lage, hoilebi special sacrifice de laga bi hoi koi kena ama khan Isor ke dhanyabad dibo lage koi kena short message apni khan logote share kuri ase. Thank you all in the name of Jesus Christ of Nazareth. Happy Christmas to you all.